W drodze do nieba spotkali się takie dwa chopy i jeden drugiego się pyta: no a jakżeś umarł? Wiesz, jo z zimna, a ty? Jo ze zdziwienia. Co ze zdziwienia? Jak to było? No wiesz co, przyłaża ci wcześniej do domu, patrza się, moja baba cało poseblekano, jeszcze tako spocono. No wiadomo co było i zacząłem go szukać. Pod łóżkiem, na szranku, za gardiną, na balkonie. Kajonie patrzą, wszędzie żech przeszukał, coraz bardziej nerwowy i zdziwiony, że go nie ma. I tak, że się zestresował, zdziwił, że ach, umarł. A ten drugi mu go widzisz, głupolu, jakbyś wejrzał do zamrażarki, to by my łoba żyli.